Шупашкарти «Ҫӑлтӑрчӑк» ҫиччӗмӗш ача-пӑча сачӗ шӑпӑрлансене кӑмӑлпах йышӑнать. Ҫулталӑка яхӑн ӗҫлекен лекотекӑна икӗ уйӑхрисенчен пуҫласа ҫичӗ ҫултисем ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшакраххисем валли кунта условисем ҫителӗклӗ. Пандуссем, лифтсем тата ытти хӑтлӑх пур. Чӑваш Ен тӗслӗхӗпе Раҫҫейри ытти регионта та ҫавнашкал ача сачӗсем уҫма палӑртнӑ. Ача сывлӑх енчен чирлӗ пулсан ашшӗ-амӑшӗн ӑна сыватас ҫирӗп тӗллев пулмалла. Ача садӗнче, шкулта вӗсем тӗрлӗ тивӗҫлӗ пӗлӳ илееҫҫӗ. Раҫҫейри урӑх нихӑш регионта та пирӗн республикӑри пек ҫӗнӗ йышши садик уҫман-ха. Сочире ҫӗршыв шайӗнче иртнӗ шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учреждени ӗҫченӗсен съездӗнче Чӑваш Ен ку енӗпе ыттисенчен икӗ утӑм маларах пынине палӑртнӑ. Эпир кунта иккӗмӗш уйӑх ҫӳретпӗр. Пире питӗ килӗшет. Педагогсем питӗ лайӑх заниматься тӑваҫҫӗ ачасемпе. Дефектологсем, логопедсем, психологсем вӑхӑта шеллемесӗр ачасемпе тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ. Пурнӑҫри пулӑмсем пирки каласа параҫҫӗ. Килте ларса интерактивлӑ майпа та вӗренме пулать. Ун валли компьютер тата скайп кирлӗ. Что это лук? Овощ или фрукт? Овощ. Овощ. В чью корзинку мы положим лук? Кунашкал садике лекме сывлӑх енчен хавшакрах ачасем Шупашкарта черет тӑраҫҫӗ. Вӑл кунран-кун вӑрӑмланать. Анчах та ку кӑткӑс ыйтӑвӑн тупсӑмӗ пур. Малашне уҫӑлакан тата хальхи вӑхӑтра ӗҫлекен садиксенче сусӑрсем валли ятарлӑ ушкӑнсем уҫаҫҫӗ. Шупашкарти 14-мӗш шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденире 29 хушма ушкӑн уҫӑлать. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Николай Яковлев, Республика.